enti awurade meda wase meda wase wo koba nyina ne ye di wati said e be ya wo so bekora ho ahweye yakopɔ do obo nipa ho ban but ahweye so ye enti awurade ye da wase so de yakwa ba bedru ye be hyem so ye frum bakomma ye na mamponfo nyina ase minim so mo hwe sa Josephine woni okriw nyina anaso your birthday mama cancer birthday no so your birthday ye chiao na ye tie si pankro no ene ahwa ene sampotam wo ba bia park ne so hwa park ne so mo amu ton stores wo anim wo nyina ye che mo nyina onyankopon hye nipa bia wo hwe ye nedei ayadamase ye tisa bro che dia na se ye chama ne ye chairmanship mikene antibeki na do America no so no mama huda ene Patricia kwejiwa yenim se mo nyina beba ye chia mo pa nyankopon hyira mo na wanyam ka se judge wadawro mawie yi e kwandem yo Facebook bedukumi Nana kwasi bobi ansa as usual ujiram fimu movement majo asechire so na me secretary Equia Barry so ewo ho Dr. Odani Macro Janshi Philomena se wa Emilia Kofi omunyina wo live no eso ya wo boy echiri dom papa unyamishira mo Lauren Janet Apia Desmond omunyina ejinem yenyina ye tie Sompa asemo da proso yakona yakwakuti case number 1 Gloria Adongo complainant yebeka taranimu ana mepacha Ose yebeka taranim Gloria Adongo why complainants wabane kwantom koro solo na kunadri wade bakwasi Adongo wonu so won cry ya wonu so wate yakotum odayin court la wallahi ene wo wi obesi amanwansasi hu do wi abro nkuruma obapa nkata na ni mam no ni akokuduro obeko emeka me pa cho me obabro me wo Qur'ani na me wo bodu ya nana no yenwie ni ya apede yi mpe bible okoye ya sorry you are look at see Sompa FM Zion babia sorry national na nko maku hwe odukunu maku oja ya che na me no obuafo ko hevia ayi memu be ya otena be ya ba pejai akadi uma mi achi why na jai suna nyame de nieme nyina woye me Gloria Adongo kura babro me kura bible sama mi kan mi nitro onyame boa me oda Adongo ewia idi asem adawodoma pacho ewia idi abako me dawa bedwafo na wotiefo nyina sama I wo ha ne se how be aba na problem no ma anya akokodru anka te me bedam mo se nka mo moa me na mo ndu ato edu me kunu arwa ko wiesika me pacho dabi biri akọ mama me pacho ene se na me yenyina ye tie Sompa ma wanu so kakra na Gloria yente wonka eye di ebe ene se na me ye medwuma edi adwuma me ton bags ne mpaboa te eduru baabi na ho kire baaye na me kunu nsusu adwuma nsusu nya ente me eka baaye na me ja adwuma ne se me kope adwuma kakra ye se na ebe ya metimi atwe aka no ente na me ye entonsuo kakra na papa bi so minim no minim papa no tama na me ton bag no ente ohu me no obisa me se na adai ena meka me ha ochira ne se ahochira na adenji no busa na ade onam na wusu na wusu me pacho de no de hu sa ahochira wo so se wo hu se me so na na nku ansa washi me ton suo no na me ton suo no na obisa me na adenti na ma jai bag ne ton na me ton suo ena me se ahochira aba apa kora nsoso ente ahochira aba me odisuo ni fam ena obisa me na me se eka na ebae ena osisa de oni menye ne me yobi a me pe breda danto obeboa me na me su na otua na me su mate ba enye ne bone so onu so na me ka che ne se me de me woku no so o eye moa na obeboa me keke na bibia ni na me hira no ena me su yo benya petru ni faso ena me su yo ente oje me number ewo ma na wa fra me na obisa me abrabo mu nsam na me se me ninamu me hwede enya me beye
enti e woman na ofre me say wada na oka so obeboa me no me pene na me say I say nipa na ahia moa enti obeboa me nko ade a me pene e na oso yo enti ofre me say me nhia no no mpe kakra bi mam na me sanfa en start me adwuma na kakra e na me so yo enti me ko ye no enkomodidie mo a Yenina ye tie Sompa na me so yo mate enti me ko ya that day no o ma me 100 cedis ana me ko ye se me mfanfa ka na metene nka ana me so yo enti me san bae te e wo ma na o san afre me se me mbla na me mbeje me mboa no na me so yo mate enti me ko ye na apre no ne me dai apere ho no apere se abaya wo ma wonsa no ma wo ye mere ana wo yere wo sabi uti onya akola so obi ni apere no apere no mo ko ball boxing mo bo atwede eye de ba de na de apere ne ba ya wo di wo mu piesie se edru ho no ka che me se je so ne me dance na wa abo ene se wa ampere o kan na ntiase anso anya adwuma e wo ho de ene o ye de na Sompa FM ewo mu piesie we kura baaburu si nyame nso wono so wo hwe ne me nyina akwanu asaso ti wanka no kura ewo mu a adate mu ada no beba no ija no wodi ano beyesh ti kano kode kire wo maame wate eni ntro na wo suru be otana bia be pa chew apedi no sesen ibi wo ho a wo pia wo to mpa no so ibi wo ho a wo ese wo konkunsa koto ya no de ama wo dogi ibi wo ho so apedi ne mo wirefu wo jeje wo no wa ibi tinti no de ayu pant no ato nchen eno no ye frɛ no single ban oda ne no abete ho ewo kwa no ho ana ode awumu amawo emudi eheme bana o ma no tuturi ase no a ode ewumu owo me to mpane so ma mpene me so ale o san be wo me because oba no ye frɛ no full speed Yenina ye tie Sompa na wow we se wo ba no wasan wo nte ho no be ye mere na afi wa fi me pa cha ti sa no bi ne kosi ye me pa cha yo eye aka no koda kire o maame asenie no mehuno judgment nentem na piesie akọ wora nso sen da wora ma no so hia o maame kwani asem me pa cha o se akọ wora nso sen adongo me pa cha ba ko wo de na kire se wo penentem pa cha fast connection yo why home na won so wonye ebusuafo me pa cha bebre yankoto prekese powder ai eno na this tabi edi se wo pese emoje wo mununya asojafo ni nya hoden obi wa na koma bo kinkinkinkim sisi ana ne nan ne nsasense obi wo ho a mojawie anemia oba wa fa nyinsan ehu ebetimi ekunu bomoden se wonsa be ka bi mo so amoja no asikire agye afa mojo nso ya na wansere ayi entatia etuagu je prekese powder wodi anopa fagu nsuom na wodi wo na wodi agum na wanom enoa na ofufu so aduane bia fa bi ebeboa obo heba clinic adwato adomanu Dani eba umrom apidank umrom Misty umrom KNG ewo atunsu wasi upemu nchemu afra 0249 761508 and 0257 472 506 Mizo 5G Mizo enu ne yedi ye niema me pacho enu aso ne bekoso de aye enu ne yedi ye party bo homodin a se ubenya bi enu ne yedi ko oja wadia eye mizo enu de beye na etimi aboa bitonnom e fridge ne ton so tigu wa akono ubenya bi o manager Daniel we overseas kan supermarket sister say wa ba wa post office Mama Esther at Com Royal Ventures 5G Baptist University and PNC PNC Ventures
Nasachi Enterprise asafo abinchi owura kwaku ochire Koforidua Eastern Region Kivu Enterprise in Rome Aperitivo suka 0263 752 944 21st clinic the sciatica expert no kretro me pacho yenko oto asinti ntwe huna man bibi ne nam ni padua osisi achia wo shi uginam ntimi ne oyire gura ukoketa so a ubu gugura 21st clinic bomode aso be 21st clinic there were 15 branches unye yefrungo ba maga na mu obema no mu we overseas e be afa ready 21st clinic Council Quarters Court Junction was a enkrandome market sunyan ye Sompa Nkomo GN Bank da danim kransan hinda do nyen ba bi ko ne dan nim yese frɛ 0249311311 expert 21st ni what scientific clinic and diagnostic services Dr. Nimo small body scientist what root cause one son or the drug to say fibroids ovarian cysts erectile dysfunction penis enlargement, candidiasis, chlamydia, and in what? Nina da wo behwe etwire junsomu yade be ma prostate mu haw usisi achim wo halitosis wanu mu bon nina Dr. Niwat obehama ye wo kumase atonsumu na akọ junction ye ne adanse wa bank dey mission Grand Circle inside Futurama ye ne NS Chemist in the DN mission 0244 087687 Boris B kitchen papa dia tie sompa dia papa kitchen chicken kitchen muna mo kana chicken muna mo ko school kan jadi o na say no dabi ya kokonam BBC ya kokonam kwabene what power that's ya kokonam mate Boris B me pa chenko pe bi ntonwe me pa chawo wo se akokọ no papa bi ye titi ni se fi akokọ anu so e de ti Kevin no mai Kevin ye onu so wate atomu ya Grace mu so me pa chawo wo benya bi papa bi na wo dia ye odwuma bi ya okọ se ya akokọ sere okọ ayefro sa ne bo ne ta eni nkramadu ani mi sidi ni ngina kitchen papa wo benya bi na ade papa chicken ubenya bi ewo Bantsma High Street e hono mo ana ubenya bi na wo so wabobo e pa cho Kevin Bantsma lai wa uduru wa na fe wa manie manyina e Boris B e na no de na wai ya me na mo no no so di for power me ba jo bo mo de so benya bi Bantsma High Street pa fa number na go market fantastic roundabout Poku Trading SG Motor Pie Sheb we DJ number ni 0544444455 Aquentio Herbal Center ye tu kwan yo Aquentio Herbal menili na ye tu kwan ba jo eye nuro e bibiduro eno mo de aba say am kuro pe ayam kuro pe brayo mu hawo wanu mu ato utumi ni di akwantuo eye eziefo aduro wagidin wo ho papa enemu sayade ti se gonorrhea nom oboni se dwie koko pumauto opusa wani bema wopregodo sasabro empompo tipaye denden eye akwantuo eba clinic wo munu pa odi abedwa so eye kafo edema adofo nyina omanu ba bia etu nu bia da unsabeka bi obetimi afra 0246 628 508 now ni Sompa Nkomo Diamond Diagnostical Center Dr. Marina Yashuna and Dr. Joshua was so sabo obrabo kwa mukuro wachiri kase fibroids ye be operation na usura was one the emphasis kan ko mu oduro na di nyina ahrinke enane be woso na chese atwuntwum afiri wa wodie mama ho ato wo kumase afre 0267 018-289 and cry 0243 176 119 so mpasika promo mumpa we ni maye na ni nyapia no maye ni dimpa eba mesha malaria typhoid wanu mu ato ni padua mu kro from the chemso no no bi gastromisha utidi no a na chesa yam kuro ene e pirawo na menstrual plus and also Ibrahim how Nina yeast infection vaginal discharge misty Jeff Pene Nimdie Nanabuachi and Ekus 0233
2000 afei 0248 778 899 chocolate luxury chocolate luxury eno na ba wose wo mount tete mo atumi di 5 million per phone akra ne ma wo China sikato so ajimu fasubum emode umpe wedi na upe where we SHS where we JHS we university me pa cho obetimi di akan wadwuma ho say ye ntade say ye jewelries say ye diapers mako any wholesale abra wo fie ni nyina unsabetumi akra na abwa 500 po and what the amount tie busumi ye wo mu ya October ni da to so 27th ni 28 o yentete anopa no ndu kopem awia no mienu fa ho hyem na emwa wose wonti bibia ase obe adwumadie ni wo engineering guest house KUSC Tech this month yeah engineering 27. Guest house Tech fra one way 053 501 7821 053 501 7821 and 0508 931 230 this month yeah 27-28 Sompa sika promo for ninto so my ne hu apm no me pa twa phone dial star 26 Sompa FM star 256 star 3 hash star 256 star 3 hash me che 2000 ansana ya sode e be draw no bomodin twa be duru 9 eduoson na be hira oba hima grodia wose papa ne yeso obeboa wo enti odi kama 1 million and now koye edi ne kosi wo dem wada wo ma PC one wo die me pa try na one wo dawi o discane ma me pa try David one wo dawi an first scanner ma na so wo te ase a wanyi sika no na me ni ahoden bia onu da wie no edi asem no ka kire o ka kire me se me nko na o de be send me na me so ye nyina ye tie Sompa fa wo e manti ase sadie we abaya me nsuwate se o be ma be mostly therefore omni mo des ka no mo fa ma wo da bi so be tia me wie mo wie oso de be send o me pa try one send me pa try David tidie nti efre honum kura na meda so da ye na me no obi da Jesus Christ wasat nyama so agu so me pa try nti ase ama ahokire ne kura be ye mo kura ye west kura first yes ama mfanya asem te duru baby no ade no kwa na eko ewia kura me kata me ne kura no sa pe ma we mi de chese mi hu spirit ya ne hu ya ne de chese ne hu ya ne de awurade nyankopɔ jesi ba kura ja ewia kura na wo di wom Sompa FM etiama sa de na be ja uso me pa try me ntemenna ewia wo se wo furu we me ntemenna awurade nyankopɔ se eba asa no so no me kunu no me hu na me buofu me ne na said you always so anadwo no de chen natural beat no one ente be ama no so menya sunsum ne ba me me da sa anadwo na ade eche na me hu be ama nanim na mada na buofu na me buofu bibi obeye bia enya me fe ono nso so no eduru ba bia fe dia ono so ne nuoma asase kwa na ono so ne nuoma akofo kwa na ne nuoma akofo ade obeye bia enye yi eti se piece e dia na apese ye ma me pa cho me hia moa absen moa se obi beboa me na o ma to sa ade na afre mo so efe se ma me yare bebre na uku wabo na mane Sompa nda bi ma anti me anya akokodu anka ankere no ti ya mo na mane anabe hawo ememe bitrimu odin obi baba ayoa wo so beboa no obi amfo so debi wada ne koda woni ne dawi asika ma mango ase driver
banchi ama bota ama uwe wasa de bibi so adua no so edura na joa na wo wim menna wonna menna eyesa akora na meye ma hye me aseme de obi ka na me kire se nipa no oba no no obeda wotumi nso ne be memu na nka wonchim me pa cho da be minti mimpo oba sa na na waye mere minti me what ne magu so age se me nete wani so beto no waye ewie start ya na ajo nko a odi be ko enso no onya resource papa bia ma nante sa ebe fra me nimpo ye ni ne ko ba bia ya se shi interese me ni ye me ya enso ade no kwa na ekoso mentime nya hwe me kunu bisa me se ma ye obi bona na me se da bi me nya obi abone arawo semu na obisa me se na I some way efre himfa ana me di obi ka na me se da bi me ndi obi aka ye di anante hospital sa abiji mama ye hunu de ekosi na me pacho me se champon asem na awerehu so for mama o ka ye pena me mu hyeme eni se be man no ayete se wo de adwene anase enam ahye dra nyina ye tie sompa makwakoyi adwene wo de 100 Ghana no ene wo de edada no entimani nya arehemu se obenya bibi papa bi afri no na so no na se entisa na oba no enka nanka nani da ho a esen ko hu se be mani fie na no wo ko ne di asem beba tike bi o se hia me ha ne nsenkanye fia na so ko ye no kura no nie na be ma no eya no wo de dada no wo force no person ne da no e ma e muntie be ma person wo force wo ne so no da ade na esensen ho enti wo no wo force wo ni ahode no wo mo na hwe no enne ne be ma ni nyina bom ne wo twe enso nya sa ahode no wo ahode wo ni ahode o kirebo ne pa na anya kirebo ne e ma no aya wo mu rebu mo no wo mo na hwe no na de aka ne be ma no ne wo twe enu no otimi wo kura na se ebe ne so wu a eno ba kire senti ya fense wo wu ye na enso so no we no ama na asamba akone say what is spiritual marriage and ato ababa yi so be man spiritually no wonye wonam na won yes ha ade no ento hu oba bia no oda da no de ato so wono nko na yi obi aya sister yi ene no ahia na asaba akone say wo munya ye osa no so spiritual ade no so ebe affect wadwuma ebe affect wo nipadua na me yemu hye me kwa ne say me de boliga no matra woda frafrafo amamre no se ne esitie no wonya ne wo bi kokko hye mu wo wuku achi a e de asem kase e na eba me pacho na wa huma ne so no okay yenkwa huma ne so na hello nyina ye tie sompa mira ma hai Dr. Medawoso. Me pacho unum Gloria Dongo. Pacho ai Gloria Dongo o me yere impatade uchiana wale. Na me pacho wodi atu anim se wo ha obi se eya ba ma bi ne bedada himu ni ade. Yes, Gloria Dongo na ne pase wo. Gloria Dongo na se ye fami chawo spring. Because of the phone was me pacha obra unyina yie kakra ma me why wo line ni breaki me pacha watini nta aha oba mi ni wuti me saboni wa nyo na se wo na wo ko be ma fufuru na fidi me ni na wani basa na kira shawabanu umpe ni yeno no ni me fa dongo me fa ne tanano me fa mawari ani wo me fa mawari ani wo ja dabi me pacha o papa o se na wo eka bi wo ho e na papa ne ye se wo beboa no me pacha mo mama mre mu no se bibi sa ba e de wo ha wo beba na temi de ewia se na wo bi no wo to no obi ani de wo fa wo yen wo fa na wari ani wo bal
Initially, if I grow up, my warrior no for Jamie, the fear Bushum. And the fear Bushum with the warrior because we some my next one. Pacho, Ejadrongo. What do I want Koja with fear Bosom? The warrior will come to Bushum, and the women in Chibusum, maybe at your Yama Bania will know that the engineer know what you know, Bunny. Or Catcher will show us our view on show it. Obwa. You get what we are Yamano. After a drummer being the Yama or Yamaka or Yamaka, yes, to grow your family. And I was Bushum and saying, maybe it's a job to give me what cattle, and then Carantado, maybe for the Yagima, and I was framing. Some better young, without the dummy Yagima. You know, when you bring the grow your one year. Papa Drongo, me pacho. Say, Bonina ba. O se yampa ucha o mano. Na ye unu kwampa ebefa so se ni esiremu ho. Na sese ye beko. Ni yakwa ya amamre a ana asela no wonti ase. Sese ti anu bi de won me nse. Enti se ya me fadiro mu okọ. Na ya me papa bushum na sam papa bushum o kase. Amamba o me. Mission. Sese ya anu bi o de ni no. But you know, let's say not for him because you are fire away. Yaman, mommy, up your way. Hey, you need to get your room. Hey, I wouldn't want to say we are. Come to Russia, coming here. I don't go. Me pacho, watching out to me about. Idea. And you must have quite a while. What Canadian meaning? Ah, crown. The impression of what is on there. Now, I don't want me patch out. Gloria open. What you see? Open pa na say our dear Nubejai. Gloria, yes, and all your baby don't know. You have a dear move, you know, baby or family. Name is your dear man over here. Let me cry in the table as I know what is about Capicura coming to moving coming Jerry. Now, one in it's now why be sada. I beg you, what you do with you, or you do with yet. Suddenly, the double photo to Baba, or you do with so mommy, or you do it yet. I'm going to my yet. Oh, give me what you Oh, Gloria, Jinaso, I don't go Jinaso. Who could say what tires are no way no correct? Casade, Menya be curada. Unye bida. Me pacho David. Ya hochirente menya be curada. Ne limited. Bow said you baby our yamam. David. Say I hochirane. Who's when you get to us a castle one ye? Nothing happened. No, with the money, or yet, yes, and and did you put your mom and walk up and say, well, yes, I'm all this. And then you have a throw at be said, he had been a big man. Or no, after all, visiting coffee. What you took was one quotes in the Sompa FM. You know, I don't have to come and why? Jody and I watch you send a jitum. Why? Nothing, you know. Hey, Asemuni, Asemuani, Gloria. Consultations. Hey, I will some penny. And my deep on you, Mr. Champ Professor, and I'm a command. Near Mammy, you must see me, and it's a Gloria when you from for a mammy, my town mother. And when you want dear. What Busum of you, and tia year one day my Busum, and when the Busum the control my what the enemy be bia, and two debonia a chill, our no name. And when ten was how much that banners on who come at one more. I want you there, what baby are when you want to over through quite a bit when you are yes, mamma. Oh, when the Saturday night walk away, Busum no walk chromo, and no now wood dinning yaman and Nino no ya welcome, and ya Amaniana ya autonomous. The Busum I will great in his one, I said, so would you know. Ah, I'm just saying, I must say a beer coin. Then you must have Busum, Mudium, who you said, when you move lady party, soft money, and also says, Mama Busum, we are spirit, but the drama to the Mutia, and what you would do. Yeah, traditionally, no,
so traditional man this is the champion what's the next one sisi me come America e say nka wo hu say wo krom say na tie na so nso na wantimi kura no a e say order is the champion wesi ma Mary aware bia say Sompa FM eya sorry feel eya danyo eya busuamu aware bia ye de eja aware bia ya aware a ye fa amamre kwan so na ya ye de e wo se hu sa aware ne ye de eja nti ya na se wa oba aware ya tiska ya onho ade na obefa be ma echi emfa ho se ye bosom se ye nyankopon se ye abusua se ye dan emantie ni ye pa enti se akobasa ye de fanso ya dwum se wotu aware anamon a you are commit ho amma bibia emu odu a eni se wodidi agro kra awotire wo wiase enti na oba ekoka be ma ho esan se madwuma emre kakra ti se ka be ma no ho tsire no a na ka wo ho na wo ye ne kakra ko sise obesi kwan mu na be ma wo kire na ntiresa oba sa ye tie Sompa etie wo timo se e ba sa na e ba na dwim lo no okosi asa di mo na sa honhom na omo eye sa de na ode sa de yi edi we eni ya be sre emma ware potitiru emma ne de to da ya na ja asa omo afo mo adi kakra ba be ma onim de kra onye sa de no eni ya sre pa se sa de ni yenyai na ekofan sunsuaso bone ni ade ye dey eba ewo aware no mu yesra pa be ma bia so wo yire sa wo yire eba sa wo kire wa monitor your wife kan sama de fa kire no za be me oso o ma ode ehia obia kan sama de e fa kire no na monitor because ekọ eye ensohwe bre be bia wan hwe yi a na waware emu nsam ne emu amane nyina so ba be so ya ware so na akotire na ba be ye de Sompa FM enti be ma kaso obeboa wa mesra oya amonwene hu mienu there is no free lunch be ma se obeboa wa dwena ho ansan what yes ni fi awure ho senti a de Mrs. Champo kan wantimi amoa sabe hwa no ne ade wantimi anya hwe sika na okoje ene wona dream esi onim se by all means se ade no koso wi a ne nsa be ka ne sika ena apahye wo as say de wo how bebre aba eni nti yesre pa se emma ne mema mo worry take marriage serious enya sa hu nsunsuanso no eso judge me that D4 judge asemu die ayawro wosemu ayawro se na be ma ne kra no no onye fast obeba omu ade a okoye ye abusua abusumi wo so ho kire wo ama osu sika sem ye de ekofom na ye nwa man ye tie Sompa ye nwa man ebinim kasa dodo ebinim kasa o sa ebinim kasa papa ahoche kakra bi ba entoatoa na se ge bi ton indomie kama ye toni kosua obi de 10 cedis ene na dama ne kunu ne mamiensa be ma ne jai awira husem mi see ebedru ha omnative so 20 ma 10 cedis obema na so ba bebo no come 10 cedis what timi no di ada akodi ni 6 months wo na wota so di indomiska esa kohwe no indomiska ne saaye no won kasa so ide waje ochidie mindset no e ma munyu so mindset be come ya hima obabia kama dwumu do na so eya kama kwa say ahun check it we bi with just 50 cedis obi kura tv taxi taxi 3 cities and a 2 cities 50 pesos no what timi no bad meeting obada why can you do this the woman because on say ye fa to the ema on ye me hunu say ewiase no ma obo nya den obabi wonu ani be mate wonu mu a wo hunu tibi oni netie be ma be bo na brabu mu obi na kumum de ma no de opebi ode be ma no na so say na wo pe kotefo fro mun so me de wom ai wo pe be ma fro no oni de akwakoda what is going on? It's a shame with you.
How come? So with just like this, and you open your dress or your peto and go and sleep another man. I don't think far. I don't think Magna, because you are a woman. You are respect. Everybody might respect a girl. My judge, Kesimbila Yalla. I was a man. You were my problem. It's a Shediakobo with just 1 million. No, Satan will be 1 million. Whatever in the bad media to him, when we are in Osaka, say, when Nimo, go for Massaso, I send your mount. It's a Shedio Akofaba. Nimuguia and Guasiakofaba. No, Sandy or how I to how. And I do be a bemesu so. Dead Macato says, Saberman, and he pay Macaca. Omukotika. I am home telling Wooding, Sao home, Kotika. Omukotika. And not just a stars, I will be you. Would be who cried him Sastani. WWE said, Jano, a woman. No, Crana may touch it. I say, Namunina, your spirit. Then your man who styles Sano. I said, Mumlen its way. Eh, tell you the woman I am. So fool. Why? Gloria FM. Say no, no, what did that son? We Japadi no, that's so strong. And Tetia Pansam. I think I know many be. Say when you feelings. Aha. Where we are feelings, you know. Na drama, Juno, or no better than the ya what say feelings, you know. My partner so bad, or no dear, and I don't dear what say. Say more de. Yea, more ya would de. Yea, who feed ya, I where ya would de pa. Aha, now who dear no na. What an a bronze somewhere my wall. Yes, pretty iPhone. Fucking shit. Shit fucking. One more than I did, and who now I done a bronze somewhere. No drama, Jody, and watch it in Tintin. No. No, the Abbe was so. Tell me if you are saying to me. Gloria, I to me, is a task, and I know the Obaya now was he. This is 93.1 FM. What's the Fabi said the Abaya? Maybe be a yamin, what sort of bay or Tanabia? Ya will so the and one word drew the Kitsuebi. Ya bet teacher in Abu Diam and concern. I'm a why? Nakasi because Rimadongo Natia Tumu was one queen. I did a panic on the corner. What was sound? Yeah, Mosha, my memory, ye Gloria. On some more, my mam reno. And yet, entertainment is it is a mujaja sanwa. Emwa onse ye free ku so de wakoja boso me be cry you have no idea. Yeah. Na me dey papa ba ko no die no na kadongo ye na kan be me wa ene kusukwa na ka treat sen now na ko odunsom nko a kanu so ko be be abofo dom ebebo sato ye ye dwuma ma Kristo obiyire wa ye fun ebusuafo Yanko computer so edwadi mra. Okay. Na ye meto aso. Sompa achedie. Yaba. Sompa achedie. 2023. Bible say, nyame sompa pani say, ubi ko nyanka ene ewisia mobo. Enuti na sompa 93.1 Kumase. Sompa 90.7 Nkransa. Sompa 98.9 Sunyane. Yakabo mu. Se bronye yebema enisia ene ekrafo edidi. Na yanko ayetimi agise wo beboa yen. Enti say yesika. Fatu ahomatrofo iso. 0598-559802. Meeting biem 0598-559802. Edia was yeta 1 media. Na November bosomeno. Media edikan. And a year tro a crafoni. And it's all on Kransa. Now Ukrainian. Kotrowdin. I was Sompa Nkransa. GCB Edanimuwa. Oh Sunyane Soa. Kotrowdin. I was Sompa Sunyane. Night market wa. Na Kumasi. A crafoni na baby tro mudin. I was Sompa. Yani no hotel. Dian we say, Aya Busumi Duba Kono, Nide Dikain, Najumedian Wankasa de, Bronya Bosoni, Nida Toswet Yunubako, Nibeboja Trada, Nadia Monte Tomoyeno, Yadiama Ekrafui. Why do you 1 million? What about Taco? Nadia Bomb, Nadia Bomb on so. Any one is said, you see, so.
Nyame shiramu pa. Why dear pa? Na yesika na yentuma so a wobetimi de aba. Afenso say niema bi ense ye. Ti say mo ene yanwan so a yebeje. Mo amu ye bi afie twa mu no. Emu adanse de mo amu nim. Sompa achede 2023 ebusuafo. Yamfa ye ho hyem na propose prepa obo adupon komu. Ye nyankopon obeyiye wiye. Sompa achede 2023 ekunafo ene enyanka ne so. Wo mu bedidi. For me mawakwaba eba abe heba clinic ope ayansabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wonya wayaresa na won mo etiapa na eye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi huduma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade na eye eniso ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wono ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betimi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic ebebo Abeba, Matsia Canso. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Why keep hearing voices weeding, asking Bishop 75 Enterprise Empempradie Komadie Empetia Abakonkawa Nina Yedi Sisi Yehon Esibejam Emi Yenimunyam Deity Bishop 75 Enterprise Dealers in all jewelries say necklace, earrings, bracelets, anklets, watches, and your spares how do you Bishop Jewelries Yenim ni fretiti we din somade ho jadada ai wono no dido no etson ensomade say wedding rings, engagement rings, dear pia. You want a set wo and you want a bako. Bishop 75 jewelries. What's the woji aware? Who ye sooner? Who ye kojiemo? Adibia and mao pani pem. One siri muti. The other best show us. The other bet 2 home. The other bet 2 on sat. The other bet 2 on 9. A jewelries dear. A abish kumase yewom room plot 17. Adisha market chiwa. Abi plaza. A dankesi ni. Ejuma phone any mut. Ejwara kopem memenda. Anopano nsia. Kopem enyumre no nsia. Abish webi. Mo amopa ne dudu mo atu. Ene bako nyina. Say jewelries dear. A Bishop 75 Enterprise. Fraying 0598 585219 na 0554 304135. Bishop 75 Jewelry. Bishop 75 Enterprise. Dealers in jewelries. Bishop Yewonyame. Why keep hearing voices weeding, asking. God of vengeance has won my battle for me. I'm a winner man. He has won my battle for me. I'm a winner man. Hey, into Kanisa Heba Mister. Na ye wo bu ne tort daman. Kwaju, ayasa de ye, ayasa de ye pa. Bema de, wo ho na wo ye osisi moduru. Nansan, sisi ya de therefore to see me name yire sui. Ayasa football. Opasman numa pasi amano. Opasman numa pasi amano. Nebasa. Kanisa Heba Mesha, and the idea is Simodru, Menum Binami Numbi. The medru is Wakakada Oyandam Papa, Kanisa no. Oh, I don't know, dear. Kanisa Heba Mesha, Unumbia, now Paula Sissinum, and yes, Yadian Afriho. No, let me free up Mokotobi, 2 minicapa, Mahonya, we are bow, Bemo, and Fausis in Niagro. Nom Kanisa Heba Mesha, Kanisa Nyana or Maimu Heba.
and the pharmacy shops with name 0247 887 436 and 0202 990 943. Adren Yama Pinfo, Obama Bofranofo, and him of friend Murufia to me. FDA, Aji, Adrian Katui, Atum. Ebusia ya maya ho akwaba ya bafika siem asene ebusia pani kwadwa abora achemu da me nanano no asene yekodi adonten awia yi wonu mu hwehwoyi ofa kwasi mensa mama wangra munyina ma ohwe makuma akosi ada kwa Texas minu yakwasi ma afo ahwe wo diganga se ahwe nanu ameba ya mizipo asena makumai woko into mama me ne yakopa matade ama na makuma akosyara kwansa ba akweda no ho utimi se wakwaware papa minu yakwasi ma afo ahwe yi onyame hyiram me maame na ya wosintima boache sister ya na yesi woda ahimfie no musimu kosi ni nita. This is 93.1 FM. Boadi dwan kasa anwere yanke mesu ene apetesu no nyina agu o ta ho no na mukosi ahimfie onu ta no abosom no beda na ntiako wa beda na ntiako no ta ho ahimfie ho ene amonwini hu biemu adofo bi nso di wo no mawoda Nancy ejekum wa our Ghana Police Service so for line MTTD Africa chire obi ho ai ka chire obi de ni esoko obeji abane na mo a be hu ana trespassing ono so de no nana esiedu echampon ono so ifiri wa ho where Nancy na ya munyi wai na from la me pacho Stephanie Ousu Jamfi USA ne maame ma Mary ma Mercy en wode ma no ane ena wode ema no ena Elder James Opunikason every editor I every news editor ora kwakwa sante ebo Benedict ho ena wode ma Elder James Opunikason se onyame hira no no femfie ni bi nso enka ho wesu free Lamina ho se maje ne de enso ate atomu ne sister ba na hino no so twa foto niema ho sa modem ana niema wodem ho ya mo nkrakra ho wono so ene gina ho a wono so wodi ni birthday no enti aye kama pa ede ama adofo edi wo ma woda nyina me pa chawo wo pese wo hia awie ebrei nyame cha fa number yi ya wada nyame che be transit testimony sadifu wo mo send back eba no onyame de akra ne ya dwuma ti fa nyame che number no fa number we fo na wan ko frɛ be IC baby foforo 05 35 89 7699 e me frɛ me phone so say wo pe nyame che number fa number we 05 35 89 7699 touch my 4 munim senka November me wo wanka ye prayer walk na djuma de mabedi Kumasi nti mahyamobo se 16th December enyasem ketwa program chenchirenchi enyasem ketwa ena ye de bremu e wo Trinity Presby ye ne all women arise for ne yakabomu ya ye de ba central ye kasa woni se my time ye yasem ni free Ecclesiastes asem no kan ye wi a baby e me de o se wo kon woni bre ena o man noye so woni bre ti de wo kon hu no e bre bi bedu ama na wi yaba e wi ye ni 16th December enyasem ketwa ti ade sia mo bruise ya mo pese mu meeting nyame che nyina o kina me de number bi be ma mo sanse ye de number be to dwa na mo be fra tata nipa no mo am wo bruise na ma frɛ na ma gimu enchiri mu foforo me pa chew Gloria Amen ti say no ya ni wuku akasa o se obeba ene week enti yenhwe de ebesi why na be ma no no obeda ne de
nyamenti yeso ye wo mpanifo on be stop na ma na wanya wo fa ahodi kanisa ba yemfa course be nu bi na afi ni Dr. Nkomo 0554931931 na mo check draw na maye se nipa kro no de otwa enso adi a monya draw no maye na yenko yanim so mpasika promo ipa cho 0555931931 na yenua be yasem a ode namu. Hello. Pacho din baby akase free. Ibacho me kase free. So dia, espero Kofi. Yo Kofi yankoi. Me pacho Sompa de mabebua hiafo na hotrefo ni na akoma. Na de me kata ni se yenia ba no asem na ode ba se de jaman ni wabo. Na oba oye wale ni de obo jaman a oye den ahunhu anase tubi eni obi DS ni mo de ba no eni wo sunsu tani anase de ma ni bi aye no eyo no eni sebe be ma ni so de ko ja ni fie busumu wanti be ma ni de ni ko ja ni fie busumu wale ni bia wo ye Kristo ni wo se nyankopon ncha yo uye preacher that's hello Pacho din baby akase free. Oye ya fami abula me kaza fi abansa kufu. Yo yanko abula. Oye ni we number 1 only training na me mamo money adwuma. Yeah that's. Na keso de atiato mo ni. Atiato ma hu kra. Atiato. Oye ni mi ni aba on kana kuma ntini abedu mo nchen de. Ye so te nyanko ko be fama soma. Edia to boko na be man so ndi no bo che no la. Yo. So sini na ni ye mo tila mo ni na mo ti we. No kre. Yeah, that's it. Hello. Pacho din baby akase free. So Hello. My Emiliani. Hello, di baby akase free. Akase fi kepos. Yetie o. Mbacha sompeni. Ai. Mbacha ye ni aba ne de. Ayo mo ye guru ma ne ni ma sisa ye ti e kira na ye ya. Ndi ayo mo nya otwe ahohu. Na oba de ukun kwa aho kire ma. Wo de mfaibo na wo de ata na che bi ze me mo adwuma nti. Omuntu ni mmompa ya ma na wo si ye sori gina. Ni e bompa ye ma o mu. Na oba ukun ti asia. Na kire se kofa ai ablabo fufu obeka na ablabo sisi ade wa ko wulani ye se nya me se onsa ne yale ye mo primu fia ma onye bie me da ase ye da ase hello girl ko be timi e sere na me sere me se dem se ye ko ya ba nya ase uni mo amambre ye sa amambre bye da ase ye da ase me pa cho so mpasika promo draw na ready hello udi baby akase free me kase fi se duma seko ye pe me ama atempa yo me ba to ba ne die no mo hu ni mo bona e se wa nu no me se nya de obete aye die yo ye da se abusiafo ye do friend asi emfa last one is hello hello good afternoon din baby akase free so me kase free asa yo ya emano de juma mo dia da bibi tin kama be kasen bi ekuru esie bi wo from juma mo dia no wa lo mo a o be fa wa tisi eti emano mo usuwati atumu yo edase yedo friend was kanisa atrase draw na ready amoma yento amoma case number 2 metras na yemo kanisa Nkomo pamucho hey mwankasa hey tia tumuama school fees amo ojene ho anje abusu atabitakum ene ye kan form adofo nyina
so follow alignment wha tabita say yale bi da so say prostate diabetes liver and o how be at sa no all my herbal treatment no twa massage papa bi usisi afi ya na ubema mu hyehye wa wo mu hawo ukwada bia o free screening e de ma prostate any diabetes and crying your Madina Firestone Food Bridge wa e won ebutu so follow alignment Kumase takwa di sunwa e wo 0202347647 Traders Farm Enterprise bidie powder black and yellow if ye be here bi bag bi here bi office bi here bi ka bi mu here bi ni pabone abawiase one of senya hangover bigu nsumonom one of drobi overdose bigu nsumonom uyemu bubom bigu nsumonom na emwa emma ayemutuo wanumu halitosis pampanya bigu paste ni so afetwus me pacho ubenya bi ewo Dani Heba Pidan Kolinak Misty and a Pleasant Require 0243-943-413 Way Eya Kwenya Ubenyan Wetumia Kushia de Wabruchiri Uko holidays Obey any side amount scholarship BBA Edimu Akotene Papa ticketing Canada Austria USA Germany New Zealand Ninginada Yebon Wejuma Eye Express Group Osifreno 0249 000 448 055 55 50 067 Nianuni Nkomo me paucho where integrity keeper school we be admission portal fankoda foforo na wo be ma umbano enchechere papa amoma disuan wani age ho extra curricular ya odi aka ho ye career and professional day talent show, old fashion day, and table etiquette. Or G placement or Presec Legon, Wesley Girls, Holy Child, Prempe College. One more bus. School was swear boy chi, a swear boy no for chi. Ya was snip flat in actually wa back or Brema UGC. Ya no case. Any day and Michelle 0553 408 898 and 0547 174 43 na yenko yenim enti Gloria yeja okwan why na ye no kunso be koso akasa enti hu producer ni hu kwa be fa so ade odon be da no ye be cream na hwewa ma kanisa mama ani kasai doctor wo de niam aba iti fon so ti ya mi kira ye kanisa e da mo se eja mo nya botre na mo hwe eni ma hodo adukuru nimpa bibia ye ba ni aboboso a kire de obeya Sompa FM ya odia wan koto hawmu we ni enubani habama oba de bobrem no wode amaye ya ye man nuro se beja ya de ahodo bi adukuru wo no e be firi ho maami ni haw no kra no nkanya haw bi ya me ya aduma bi firi but haw kitwa bi a wo mu se de na wo kan gudun e wanada we kra wo ho a se wo wale wi a ekoku kraman ma wo wiye wa bushenfi ho asama ba o ja ekura nyi nti yesre endubrani habama ye de aba no yesre wa unimu se sebe uyo oba wo babaso wo haw bisa no aduro ya ye de aba yati ni se kanisa eno na oba onuma infection bia efiri ho na aduro no de man yewu a enwonwan se ti aduro kanisa no enipa ye ma wo ne se nubrani habama ye de ye no ade eye nyina ye tie so na makwa ne se eboma huna makwa no ye adwuma ni moja ni nsuo ye adwuma yie sa moja ni nsuo no di umafurisa ni ye adwuma yie a infection bia wo widiem eyifiri so mesrewo infection bi ti se die na meka ho asem se wo yoba se wo ye bema se wunim se ya no wase kekawo ya no wase ye wo hene wase ya na nsufufu bi firi ho pimples bi firi mu umia ya na eyi fite bi efiri mu ba afi woti nkase pampa bi aba wase mo wase kekawo a mesere wa wadawroma yade na yade no enye beye enye obi na dia ye o na mmom enubrani ha nyoma hudu bi a wo ye environment bi a wo na mu atade bi a hyewo ani wo lifestyle wo live ye nyani a wo di ye na de sa ha wo na ma na de wo beye nie koto kanisa
kanisa ba ko anase mienu wo de focus fie si table so se ba anapa ni tiri bi wo so ba ko anapa na se wo de mienu anapa wia ne animre se wentimi a wono miensa anapa wano miensa animre esi ha be hye enioma hodo edukuro mo wase keka wo no em wase ye nsuo sebe utumi hu se enema bi efiri wase yi sa akatoa eye pampan bi a entoka na ohwene enko yie no na wahunu se kanisa no aboa wo eyi saa haw na firu so na manyame afaso nso enyanimnyam na ma wo yade antena wo so anche eni nti ka ho bowura dosto bi e ben wo busa se ope kanisa infection dro yade ahodo bi e edukoro a enam se yensa yade bi a amma se bi oba wase ayehu ana wase pampan wase sa akatoa eni nyoma ahodo bi ama abdomen pain ama wa fichiri ko mu kura nya hawo no kanisa ene be nyina ye tie sompa efiri so afi eboa yi sa hawo no a ade bi a efiri se pain eduro no eyi ntini nnumpam adwuma na mam yes pain bi a yaw firi nipaduam eni nti ade bi a eyi pain bi a na wuntinim se ne se ye okotodwe se ye sebe woto ase se ye usisi se ye wa ya ase ena wiwo no kanisa no yifiri so eboa ma enioma hodo bi tete saa no yi ma hoto eni nti de bia ye ba yasam ba kwa ye tabobo so ni se we ye ndubra habamba eyi yade firi ho na ya na se de ye peno no eno a obi ka se bi ma ne ye mede papa nanya stroke ni bi nti ya no wo se edura na pa no wo sole a no honam ye ne mre ontimi nsore na enkomodidi na meka so na nka abagimi adia not store bia no o se be ya matena he se me so ya kofi ni kura no ya na ye me de ntimi tena se me pese me sole akao no wa ye mre se ni kutu gini na nkokomu nyina ye na me mre nti o sole a obre ipa ya leo samu ya na nsamu a yihia ne de yete no ahomtenami on se ya de enti wo ye na me so dada sanka abagimi adia wo de taduro yi ba akopɛ drosto ye wo nchen he omuton bi om nti wo de koto ba akopɛ na numuna na pa wi ani animre na enu ame wa no frɛ se oh nana we duro na wo kan ye eyo na me so eye adien na ma wo se first na metena se a ya me sole a me bere no se no me hunu se me sole a me nankokom na ye me ya ne ade ekɔ na me se yemfa na se ma nyankopɔn a obo nublani haba mama yen ye di hu sika sebe ye ni mo hwe nanso ni mudie kakra ye di ye no ehun na ase akra no fa manyame enti me ma wahu ne se yade no eduro no yade ahodo bi etimi sa no ye ni na ne sebe me ba efie so a memmere ebe ja me metimi aboboso enti ya na me bobo anu maka se eye pain wo de ya obi a ya wote eni se sebe ade bi ni na mu yam se ni na mu sisim se wuti no nkotodwem se wuti no waya ase wo de wote se ye pain ya wo nko ade a mesre wo wadawroma wo de to kanisa na numa na pa wi ani animre ya hwe se be firi ho afi se ye infection bia wonim sebe infection man san yade bia ya wonim de nyina ye mo moja mu yade esan eni nti na ya na se fa ni san yade ne yesre wonum kanisa no a eboa wugi saa hawo no nso efiri uwidiem na ma yade ahodo no so efiri wo so afi wo ye bema ya na ahaw bebre firi mema so bema ewale oba be na otwe afi mfie mienu onyanwo wepe na oba bia no ye tuyeni ehwe oba no nko ase oba ye na yes but obehwe no na no ye research bia na me de kan na ma eya manfo nwa bema bi kura hu nsuo tumi ye brown sabe mo nkomo ewo mu no na omawu enti se bema no ne oba no hia ne hu nsuo no ntimi ne oba ne de no emfa ntimi enye yi enkwamo na ewu enti de bia ya na ye ka se bema na anu bi na wodwonso e pai mienu wodwonso e bank tinkete afi wodwonso afufo bi di kan na wodwonso e chire nso ye kokko no na obema mu hyehye obema mu ya ya na pimples bi gu water na no utitin ya nche na ekọ saa hawo no se wan hwe ntriti emfiri ho na akoto e bia antibiotics bi no nom na eyi saa de nfiri ho mepe no a wotie no kwa wadwen ye se ewu anase eyawo no afiri ho nti yade ne kọ na ewo widiem afi kwakofa haw bi abrewo a
na percent ye be bodini aka kire say sabi e house na aba na nso efiri sa aba ba na ye wo na fa sa ha no ma ho misrew aka memra miensa mame mbo me no mai na yemhwe me mbo no ma na aka me 3 minutes pepe na de me di me mre so 0247 88 74 36 0247 ana say 0202 99 09 43 0202 99 0943 me pacho so wusunya ni potemu a baseline pharmacy ka bia obehia no Ghana hafa na ba bia no mesra utobi no hia no busane se upekanisa afa Jeff Heba ono so wo mankasim wo se mankasim Cape Coast takorade ba bia obehia Jeff Heba o mo ka bia nso o se busane se o kanisa ebi wom afa eno da nkyenya Heba Center drugstore so ahodo bia wo Sompa FM kanini mpotemu a wada Roma wo de okanshi drug lane sa pharmacies na wo ho drugstores na wo ho ba bia wo de bowu mbusa se ebi wo hin obama obi ato ubusa ne na anya bi akina anya bi afi wo kuma se ni mpotemu nso a Dani Heba Misty Colina Kabidan Fredimens any one more to bibido da bia yetu nduro no wo de busa ne se eduro no ubenya bi ato afi wo mampon ni mpotemu a se wa Heba se ka bia ya choro ho se wa Heba call rounds bia no enu nso odibi wom ubenya bia to sunya mesrew meso station ho cap Heba ono nso ewo ho afi brekum newborn ani se hwini ni mpotemu de baabi bia ye to aduro mesrew busa se ope kanisa edone tu yaw ma infection efiri ni mpaso no ebi wo hia ebe ma obi ato me da se wonya so wetie me obade ya dom a dasande ebe sensie na de uche di ala wala nyina ye tie so musulmai salamu alaikum wa alaikum salam tula on say we ye dressing sa e fata masumu nyame ade ebe to aduro but wachirim nyame shira ajiro pebi mame mate Allah ebusuafo nature merit consults woman na de gastro mixture ba boye mu kuro pa she edroway anu onam che so se nye kama menstrual plus eno so ye tubrayo mu haw enyina ubenya bi o Misty Jeff Mankasim pene o Cape Coast nim de otakrade na naboache e won kran enetema ekusu ashaman 0248 778-899 Eraba capsules and feminine wash. Eraba. Waba nsu ogu wo. Upa enumu bon. For feminine wash ni wash him. Na ano ye kire no te. Sompa FM. Edura wo machi aba ema eba ho a wo ma ne kwan. Nye se utiri mo ode ne mefiri wo ba no. Wo mpe. Enso ene de eduro ho. Di Eraba capsules and feminine wash wonum bie no. Na wo de bi hurum. Na de bi su. Na mu che. Na mu yesham na ni Ibrahim mu hawo na tumi aboawo ama unu ko ahia wani gem ubenya bi eiwo osan wo ekoba ma mesha eno de waye mmere wo ye adwuma kakra bi a wo te bre na uti pawo no alaba kumase enkrani fadama 0244 3634 024 548 number be na bebrebe sa 0244 634 024 and 0548 6600 Ernest Herbal Industries Ernest what's pimples razor bumps keloids nampoli apropro krosa bidie nani nye na honye koko utirim wo ho wrinkles fasra candidiasis edroni ni the bidrobol ya sawa na fashion fo awake natural capsules e masoja fo ni pedem ya duma yi prostate ho gonorrhea beko wanum atu bedidi watenka beba na nu ku beda firi akoda finshi adumi unya adumi enu enko ba pemfo nka ho me pacho obenya bi o mamu be bia etonro kuma se Danieba Missy Eba Colinac have made and Chris K ho 0245 079 915 and 0276 537 701
and it has all her back clean. Doctor had a wusu. Papa. Where is your kusukusu? Obebuao. Nipa Janawa Wuni swatse. Wuni emengina urembo. Etua bom. Enkoye. Epa chaw glaucoma. Osi on the one federal wusu. Say it's true. Ojabroswo. Koko, typhoid, malaria, tipaye, ni nyina da wosa. Takrade Port Quarters, yebe Ark Bishop Porter's Girls, Quadra Swiss State Kumasi, and Kraitabora Alaji Walako Junction, 0559 901 234 0596 198 884. Me pacho na eno so ho asem eno no. Yebeko ye case number 2 no so na mami wabada. Ya mami ne kedi ku bebo ye no be dey. Mami. Nyo na wudu ku no maka mo bebo ye. Na dia asembiem na aba. Draw aba mo maye nro. Me pacho o. Mami nyabotre. Ye nyina ye. Mo am twa ya no. Ah, na ekro no je. Na ekro no. Sompa sika promo. Na ekro no. Sompa sika promo. Na ekro no. Edem 05 42 347 de wa wi ni mo frɛ no na yenko yenim so mpasika promo be pa cha ofa phone wa dial star 2 o dial star 25 star 3 hash na bie so mpa kumase a so mpa sunwan a so mpa nkransa a wutwa eye Ghana sika free num wo bedi 3 million 2.5 5 million yes for the 5 cities madam ya mami Janet Efa wasabe ha na me de wasem de me yesem ni biem sansa wo ma no ebi aye wusi emu ade na omo mu ade a me so metia me bu me ho na me tema ko me mu enti wasan de abasem be biem owo me de ase pacho me das wo be kura baaburu bodu ana se my bible baaburu nsomoko peja kosoro eya mi Janet Efa kura bible yi ikita bible masaba asaba no kura nko a onya me boa me wo me asem be biem na aba me pacho eye me kunu de kope fei efi a me ne me yenu ye timu no edan no ba akoda ho e na o ka kire me baba ko se akura ne mfa ma han na o mfa nkusku na akura ne de ma han o de 2.4 kane sikada da no ena akura ne de ko school no o ko no na papa o ka so mfa ma han na yo nti tifio no de eko bia papa ne onim ho hwe dan na o de ma han na o de 2.4 no na enwunu enti aya na me se ya edan na enwunu nipa betenem na just 24 million 24 million enti dimu 15 million fako na me fa dia ka ne enye dan ne de beka bia no me de be sende o na akola ne giye na okoye to okoye no me di mu 5 million man sister de sende no ma akola no so fa de me ka che se ni nua ne de ska na yede ama no no da mase na me su yo ta akola no ko ba ye no ana obehu nsa de wote dan no mu no onye fie ho adwuma ana okobisa ho asem ma me ka che ne se ya jai na ukwa de dan nyina onye me sori a edu ono nkwa ne de so na maye me sori ntem na maye akra ne se da nyu akola one ne pe ena ne ma me be so mo no Sompa FM ena akola ko ka ho asem to ko ka ho asem no ena ba yi se abranto no one ne ten se abaya ne de onim fie adwuma bia eye enti sa de a ene won fa ne sika ma no wonko sa brena na nipa ne press sika ne de na me kunu no wakọ abontia san ba fie eti ato obebisa ho asem ma me kire ni mu se ya me de ma nhwe so ne me nkasa me kire ni mu enso wanka hwe ena osi fom koye to wakọ no ena ye ka kire no e kan se ma me ni bi na papa nsusu ni bi na se oba ha ya adwen di a me ono akra ne se ono sori a oni fie me so me sori a me ntantena fie eti bia na ni nua na office school aba na abeka ho asem e beka ono nko a na bia onua na kwaka ho asem na adane oni ahoho no ntokwa ompa asem bia ono akopɛ besi ha na odi abrabe ma no na be me etu ono so mfa dan no
ema han na wafa ne sika ana papa yi kwa ye 3 weeks kra na wo mai enti de o school no mo no woni ni nua na na echi ka de obeba ba de dan no o mo anya ana de we ni bie ye da okoye okọ no ka che ni nua ketwa ne se ya ene ye fa kopo obi na fa ma no na fa wo sika na ondo ko enti akola no kopo obi ene eja onyae mami se die na esi enti dia kwesi ni se papa ne se de wa be handa no o ma ne ntena da no adenti o ma ne ntena da no so si fie hɔ aye mmoa ti abema no so de ne niema bebedru efie ne ne me baba akon awo ketekete ti me wo saa me ba wo no ne nche mu nwa krasa ti abema no so de ne niema bedru fie ne ni papa na ama na amfa niema na angula da no efie hɔ kra so si hɔ a de obehu no ompe ena wasan de ne niema no akɔpɛ ba bi foforo egu enti masem nyina ne se papa ne ba ma na dada num ababa ne se won de da na ope ti so ba ma na dada num ananso won pere dia na ukun so ne koka obabu ye ne se ria bende on fa ne sika ma no na asum ne sika no ana je ye sika ne de eye me baketo ane ani mo fa na ade ma ne mo fa ne sika ma ne boy ne sika ma ne sika na akodi wa ho sika na akodi Patricia ho do school mo enti ene ma me sa ne age sa wo pema no ana pacha se party neti boy no obi ba no so nkwada he wuku so atwen dua gina kwa no so oba de bebo no so bende wo me eniti na me de ya beda amu wuku so ne yakofre no so bebo yen ti me ka se wasem me nka biem because o mani bia yo mo ho se ye mu yade ena me so mo mu yade a me no mi pu me ho na me ti makonwom na o makota wuku achi eti wu wasem no me yi ni bombo krate kra no atutwe na achire wo fa bag green fa ko ba bi foforo no ache my rejected case with the cross rockets. Timinim the NTIA and then wa me as and then why gentria waba because who kuno woman is supporting. And Jama was a manaqua esse shit case be say. Anna Musematiatu. Hey, Judge, what said in Kwanako tie? Papa Pechi. What you say na nka man podie kamo maami ne edi na nia we dia man nyina di won papa yechi epese bu kwa na ye pese ye bu na papa ya keka hye mara bo breten wo ka won wo ne se be wo me so me to on me so me nye nyame na age me ya radical Christian eti wan sha na ma hye me ho so yes so fo mami atiato me jere me ho me bo me di FM ma fabi asidio anodin judge ma mere mumlemwe na me dem abrewu because na do ya papa yi bebu mi akura un beche o ha na ko se wo so na nanka wo se omo eba na minim de mo aka kosi a wasa afa akire de saasem yi asan abahe say me nimo say yanka ne say because papa ya sama papa ya sama na ba abi je na do say mami we ye ne church member etekwa bia wo patentrene ama atentrene a wo pere so ne mane say ya makwan eti mi so me mami kwa hu ti me cheche asembe ni enti we no ye hu de de be fa papa oba ene mo ne papa ne kasa me de ntumi ne jira mo amufa ba mele we de ye mfa jaswan si ye judge so uko wedi di atem enu ntira wakoye batan say asem ni twa besi papa no me tiase baton say ye judge akoye batan ye say judge dan no bamu a ne ye nyina tai judge che babo bi ko papa no o ya tritru mo hwia wo ya so panyini wo so pese o chese efie yi wo pese ko kokotre wo tun tifie ho ni pese o ba na ji sika no e de ko school aye o ba eti wo da wuruma ye nwa so judge na o moy na papa ni di mamie ni mere twaswa say me dia ye ka kosi anu because dia sebetimi a ka me da metu maami fu se nko no anyina na onfa edan ne ma han na monfa abema ni sika no ema no ana edan no ma ya monfa ma obi e bi oni ne ko o ma fa ma obi e bi waso ma obi antrema na abema ne de waso opedan no so no waso ope ku so atwe abai wo be da ko dem obi ba ba ma
where dey be kwara me nkura be papa sika ne ma na entwa because oba na school woman in tram ne dia wo ba wona aka sa wo ba ne fema han eti sa mo bi tram dia cheri pari sika ma no ade a woku ye bi anye wo ma so kira na chi minima de kura ante wo dia wo ma no se yagu na ni mu ase e whole lot kasa e whole lot eti sa na sai Ibrahim fie nti yagu na ni mu ase wo se de waso ya he waso o ahimfie ayo on fa men kwai ya man ya gu na ni mu ase nti se e be kwa ni sei ya ji ni we die da so ye se wada uro ma abi ji na na so ba no abefa kwan a obekwa akodwane ato anasofu asemo be se champ problem so mama me da se asem ina ni se enkola no mu acheminu we jina ha na we jina ha mama ya fere ba bi na ba bi yes kana asem na ba no me pa to ma je ne to ba no sa woni ba ko ba are no wa me kasa wo ba no ba bi ama ne ba na mi ne ba me kasa botre no no so o ya en we dwane ya jawo wono ne tai ne maame ne chi en wono no so na di sika no ma wonu agba ko aha enti no papa ne be se wono wo che se maame won si fie adan oba no so won si fie no di fie edan abakoma e no go to Luvers go to Luvers ni bibia en wo to pro aye bibia enti na se se nkam asem no ebetwa chese bia ke sisi eri obekọ liga edi mum e won betwa maame no ne papa no ne ma mo me anya mpetese ye wachina ante blani enko liga edi ni enko serve ku ne leke yes Tietia because we be ko school na so ban fa dan han no de han na fa usi ni pa no ma ne medam dia wo be sa wo kire sei oso bo na chine ko school oni etu wachina ante baby am in chance ngu mi jale wa lock pono etu no aduane we me baba ko awo ntine wo nten yo wo mani so bi di a kire sei e bo mo fe ti me mo masem no e ya busia case ti me so no me no me dwene me ho me di adwuma ne to ncha me so me wabusia uku ni so aye no ho se wa baby obedu ada obetu ada pa me so ahwa na mentimi ahye me ho so na face of ma me na me de social media se ma toto bombo aburu me so me ye nipa This is 93.1 FM. And run a wakam. Eti Auntie J, you be call guy. What? Sompa chedi ebusia for yes remo. Yefie hunyim. Fa hunyim wa fini kwa wiye. Edi na wo ye ne nyame de akai wo. Afia ye besim na ni nyame ntonchi aman ye wadubu achi. Na numu asem wo wakasa. Unu madansidi a eba. Eti unso fa kakra to so ate. Eye 05 98559802 Taiwan se mo se di pampers bibia bibia e di teletree difo also wasem idie Bishop 75 dealers in all kinds of jewels eguyekom efo hihye yasom hwede ne gu bi kom gu sisim bebile gu ye nan ne bo fo me se 5 cities de gugu mensa unya bi to ni nyina obenya bi ato abi ho eni ma papa ni tubi na koton ene wo padwuma me se for 1000 cities kotu ne ma wa abi ho na fa bara online picture pictures ni go na riska obenya ye won mrom kumase adesia marketechi 0598 585219 and 0554 304135 universal ye yentini no mpemu adwuma edro yade o wa edro bomodi aso do ba kodan doctor na wa hyew wachiri bremu che proko to twesa sabroba ye bedi bro nya ikusukuku beba wo na be keka bom oje wo anyi a ye universal natural clinic ayamukuro malaria typhoid hepatitis ni nyina wo hye atonso s-line be bo suomu wa 055 624 4102 and 0200 158 272 abe okunini ya santoa mi ya ben ya de ben na wonim nuro be mani wo ba na yem fibroids ayemukuro etro run about etwire koko epoma wuto me pa cho brayo mu hawo syphilis ni nyina da obema na ye na obema na sickle cell so no beto ayese chalk tano so apatrapa ye be apatrapa nkwantano a 0243 345 392 and 0506 460 Sompa Judge said they was aka na wadawroma yenko illegal age for no
Yanko pelete, Nianfanko 7. Legal age. Jajo, oh, must you have enough for me? Even medicine so, but I won't call to it. Oh, now young conquer her quiet before so bit me because Sabi Kusan Kuskoden Koda. Wow, ba, and the school was first a diamond. Yeah, the Danima Haya, or the school as a judge of my brother. Many Pamet, and also graduate. Ah, it is a say, yen Ever ni Kukuma na say a Vanco court. And you women just say, Obi a quasar so, Yachuma, and kids of what you must say. A kids of what you must say, yes, Subampo, near Chumason. Yes, Cramon Hanoma, yes, Papa, and we suit them, ye be queer, mamma. And maybe be a more come. Now, home love you, oh. Now, no question, the name is Sister Champo, Bev. Aye, in cake, your bum. Me surprise and cake. Happy belated birthday, Mr. Champo. Wait from your judge and your sweet daughter. Sweet mother, Mama, sweet mother, Mama, Mrs. Champo. I want to see. Yay! And yes, surprise. Mama. Ma'am, oh, Mr. Champo. Happy birthday to you. From your judge. Happy belated birthday to my sweet mother. Yeah. Mama can't to man. Sweet mother. I was saying tomorrow. Oh, Mr. Champo. They say when you say I'm not me number no and me ho no emfa ai so me abesa me young bet me wonderful I show musu yi me pa cho be ba ma na mai obo sweet mother ma Mr. Champo mama what na base bi any yo na no na Mr. Champo birthday Sunday and no enti ye wish no we say pie ya me am de ko et fa ko birthday e be si usu anke hye wo ma me kwato ne me ka kire o ese fa bi ka ho ena wa mu woni komo de school fees enti no mejuwa num Mr. Champo nya mi hira ate ma kwatenta na mam se wan so aba oba kokko broni ba agudi ni se nra e bonkomo a enti wa brenti ode da je frank yo yeti. What a surprise. Me and my surprise. With you. Many na much do pa. Madam was say any at the fire my mammy. When you go pon baby ya mo yi sika bia no. Nyankopon won shema na mo. Wonderful. And I will so baby o baby bia so beti. Wo mo de mpa bo ni bibia so beta mo chi ama mo bibia so akoso. Mumisa de ye do onyankopon ni so onyankopon so onyam fa mo eda mo ase radin sha sweet mother I never forget you for the suffer when you suffer for me. Sweet mother I never forget you for the suffer when you suffer for me. When I dey cry, my mother go carry me. She go say my pikin, what you dey cry, yo yo? Stop, make you no cry again, no. When I want sleep, my mother go pet me. She go lie me. Ya boy, ya back Sompa. Say make you sleep, my pikin no. Ya boy, ya back Sompa. She go find me something where I go chop. Ya boy. And we will be at the do I be Mr. Champon.
onyame de mfie ba kwa ka ne fie na ano kwasi ada na eni ha tie se na ye hye na ni munyam ye da na se 0554931920 ante di aye no ye be koliga e di why e bi se hode ye frɛ papa no obeba na mra na koda de da because ukun aye no ho se wa baby obeka kana adwen ama ho ti me so no wa hwa na man hye me ho so se de na ano ne wo ma ne tu bu ma ye so so mo bebo me no na ko me hye che wa ne ma hwe na me yese me yakola ye de ensa ba ko fe ne to awurade a ko mu be hia che wa ne ye ma nti nyame ena wadwodwo ye kakra ena konwa no so ayetim no mu animonyam ena ye din na ye ma obi sisi obi wuti we bia na wo de yenye de bia na papa no so de yenye de brane akasam se da wo man so di na chi eti mo ma asem no mi hunu pita wiase eti ye ho na be kwa kotwa ka e kotwa ne se asam agye akola ne sika de eye niam me yenu samo be ma ne ba bia da anam de sika be ma no tie abije na wo pratentre ne ama na sore ba no enu obedi ani ma akwaji sika na ba wate atomu ame so mate atomu 0551 931 number 1 hello Pachodin baby akasa free yo ya frame ya we bo amekasa free ni wa bim yo braya we nkwe yo mama je mo so bomo dia na bo ama me no na me show kasa ni o modern boni wo kukura wa me ndi papa nchi Sompa FM bomo dia na bo ama me no na mami ko bo na ne me ba bebo mesrawo chopa na me pawo se dia ya wo kukura die mesre wala to ne sifo na bo ama me no yada se hello hinini yajo udi baby akasa free hinini man pizarro ni me do don kinkesu yo hinini samre we uba golden touch barber shop wa kinkesu police station dan nten a bia gumo bibie tie Sompa Nkomo nyame so nhia mo ne adwuma moye na hinini wadaro ma me we she mama Mrs. Champon, very soon happy belated birthday. Say Nagopon was shire mamma no. O shasi ni tifisiti na ho ofegyinamu na ne bibia na niam ekoso na ya mamma so na no awo a wotimi cancer mpase de boa Sompa Nkomo a Nagopon tono nkwam no anti ofani fira dom nkwa do. Yenyina ye tie Sompa. Ohini ni me koma sem so yesere. Ya mamma na oba se abrantie dia han ne dan no. Be mamma ne papa ya papa nti ase yesere papa no. Senior one in my one in China, Bibia, come more banner. Yes, say, but you will be announced with a dear Sereno, or for Bibia, be a one share among Bay and tree, not somebody, Oban CC. Or any Pizarro Kinkers, my Medasio Pizarro, Nami won't show why. Hello, afternoon, Udi baby, I can say free. If I tell me, I make a free a mask. You. Na, yeah, ma, coffee, you could na. Again, one idea, then so Monshe, whom we didn't see, I'm money got more vida, who gets in the idea. But I dare must be teaching a good of my or soft with my Mate was often massaging me, and yet, dear, for baby, one would any body see about be quite cheap. Pokwabre ojina onwi si meda na kwasa mwa ojina musuro no wakwa prosipen yo hello Pachodin baby akase free ina ma bindi na watch ka sabi bi bi mo life wa di ma pa mo bi ni fo na etimo na fa sa kwanya ti abo da fo na di ko na chiano na me ma me ngasi ma mi ya na sa champon happy birthday and go on and sawa ye mo nshira na kwada mana body champion pension na ina ma wada o ma nka press case ni ibini anu na bisi ha na mo for ba na efa ni snachi ko wi se oba ni nyina fry okada ma na bi se ni ko adi otumi ni na me yere chop mo na okudum sana nyama ne ye tie Sompa wa hwe na manama ne tiri hu ni kotodwe ne yale no na se du su di dwam so bi kwan ko e che oba o ma yiri ka se bi mani bi
o man get to say o de year man obi fa 1 million on ko kan obi nche 1 million na ni sure no chain get to not about 100 million nche some man na mo money na ho man na say ye brebe na e no man na ebre e so man na that's it na chese ye bre nyina no ye ne o ma be ma nche wade kwa. Hello. Hello. Udin baby akase free. Baje on di James School akase free tinyane. Yo James yanko. Mbacho ya dia pa nya ko pon shira mo pa. Na adi ko American say ma me no okofa ben na Sompa FM. You know ye chiwo die se ben ma no pesa obi ni wo be di ye duma sajin ma akora. Enti ma me no ko mi wanya die. Mission va. Se ene me ma na ba sa ye ho den. E ma akoti akotomu se no. Ne ye boy achi na bibia ye kama. Enti maame oba na da no di machi amoba na ne buafu bebiri ba em se on de onyame a ko bebo me no oba no se ono ogina ni papa chi wo ho ana adwena asesa maame tianu ti no oba yo hello Bianca so auntie hello Pachodin baby akase free hello Yes, Sompa. Sa no pra be no. E na mo de be. Na mo de ebe. Hello, Udi baby akasa free. Hello. Mira Udi ni baby akasa free. Mo ho. Ya de na. Mo ye de. Ewrade adom ye ho ye. E de nyamia de pa ye mo ni ejuma pa mo ye. First case na me kakra. E de tu ye nyama. So the very much to go. Never, I want to the bar. Let's say, wow, we just don't go over. What to call him? Nelly Bermany now could be panapo. And a bit better. I can say, what the best on? You see, I call you and a bear man, and man is a Calibia. And for the issue, madam. And get it here over. Also, call you your body, or the Eba Dam. Sompa FM. I don't know the qua and go Bobem and a money. Intimation with the American. I see. Hello. Good afternoon. Afternoon, din baby akase free. But friend is a free agent. Yo yanko. Hello, din baby akase free. So your friend Doris because free the DNA. Yo, Mom Doris it you. If I show come pay Akrana life, you man about so 5 years say na. Yeah, the number not to marry why? To ochina no ya dia to marry, mama. To ochina no afre. Enye draw. Hello. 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 Me pa cho mo me enye draw no why? Sompa sika promo. And I chrono going. One Eddie. Try na udi 0555 023 ... Wedi na chere say wodem ya wono so adi tie ka se twa no watwa ne bebre na watimi so adi bebre ebusuafo mo fra o mana me pa cho mo fra ne yemusa se odi sen na yenkoyenim mo mai yenye na yehwe di Mr. Usu achian o Canada papa nyamishrawo Ghana fan club no mo am pesa mo join ni fan club Ghana de no number ni 0244 774546 Facebook for fan club no Ghana line ni 0244 774546
1-5 wadi wonu kura won si wadi mo so mo frani ate atomu ana abusua akasi mani mienu na no miensabo nso ebe sori ama lutekin ene ne pamfo aba transo e de agodie mu nsem no e de abrew na nka ye boy ahomodin se omo di promo no ye no ombedi nkomo so frɛ omo a Ghana brabo ese kro ni pakro ye na adwuma na ni abere phone da baabi eti maje ochena wate bra no pano na ye nkoliga edi na ye hunu kwampa ye befa so nyame che line we wow pese usia nyame che ti da ya wada no frɛ 0535897699 0535897699 Bruist adehye nyina ye nyame che ba 19th December whatna adehye mo Bruist ne bro a show no program no mo pese mo ba bie nyina de number bi betudwa mo Freddy JMBY e o Classic FM na nchire mu bi e bro so no wo de amamo ye frem o hinini ye hia chena na Sompa Nkomo de eye bola